Hi, I'm back, and this is Chris Rex. Hope you're doing really, really, really well. I'm going to be reacting to El Macabelico, and the song is called El Andiaro. Let's go. Let's go. Oh man, they look like they're protecting the border or something. El más pincho odiado. Odiado, todo trastornado, con tinta en la piel, ya ni modo, soy vago. ¿Cómo les explico lo que yo he pasado? Si tengo dinero, ¿qué cómo le hago? Mi carro es de lujo, de lejos lo prendo y lo apago. Se siente chingón cuando te lo has ganado. Vayan a la verga los que retornaron. En corto la envidia me aislaron, me fui para abajo, ya nos levantamos. Fui bien varicioso, con él acá estamos. Qué duras las pinches caídas, a huevo no en vano. En el cielo un hermano y a mí me gancharon. Ya no tuve tiempo cuando madrugaron. Pregunta ya no habla y en qué le fallaron. Éramos los mismos, nadie más sabía. Del andaba raro. Borrosos andaban, decían ser claros. Comenzaron guerra y triunfaron. Simón me confié, familia me mataron. Ahora juego Free Fire humano, con chingos de fierros como el güey de Calo. Como en GTA te los bajo del carro. Hay un tanque a la verga y me es de gas butano. Pa' andar con gorilas primero fui chango. Que pinche reptil me va a andar asustando. Bonito mi cuerno es una chingonada. Sin apuntar los dejo sin quijada. En mis fiestas privadas destapen botellas. Yo quiero champaña por si un día mi alma se queda tirada. Total un día viene a llevarme la grabada. Pasó. Siempre con los mismos, pero no somos los mismos. Sabrá de mi último suspiro, ya no respire. I like this music. And I like this. Maldito y bendito, porque en unas partes me hinco. Aquel de las patas lo sigo, me style dijo. Of rapping. El más pinchondeado. Odiado, todo trastornado, con tinta en la piel, ya ni modo, soy vago. ¿Cómo les explico lo que yo he pasado? Si tengo dinero, ¿qué cómo le hago? Mi carro es de lujo, de lejos lo prendo y lo apago. Se siente chingón cuando te lo has ganado. Vayan a la verga los que retornaron. Tirando vergazos con toda la bola. Soy bien desconfiado, cargo mi pistola. Quien dijo charola, creo que me menciona. La tabla le quebro, le dejo mi apodo en la cola. Controla mi apada, batalla, reconocimiento. Traigo mi medalla, hay muchos la buscan. No la haya, porque no cualquiera. Primero muérete en la raya. Me meten cizaña, no me contradigan. Aquí ando en la lumbre y le salgo bien pila. Francotirador pa' la envidia. Y el pinche esclavón con calacas que brilla, ilumina. Aquel no me quiere, alucina. Traigo un deportivo y voy con la familia. Tus tíos les vale y me tiran. Les tarde y si voy con aquellos se hacen que no miran. Les tiro es mi vida, les doy yo me prenden. Les tumbo al de arriba, ya con eso tienen. Varias veces hice que frenen. Les prendo los códigos pa' que no maten la serie. No estoy en la tele, en la calle se vive. Si vas a estorbarme, quítese, no sirve. Lo que este les canta, le dije. Son notas del barrio, las letras que escribe. La muerte nos sigue y aunque yo le rezo, también mis anjudas miro mi progreso. Sus flores y velas le prendo. Nomás uno sabe que pide y me cumple todo eso. Recuerdo mi empiezo, checaba al gobierno con radio, miraba de lejos. Fui pobre y te cuento, pasó mil historias el viejo. Antes di que platico si ayer estaba muerto. El ondeado me dicen se ve, ya andan preguntando el carro que patina quién es. Mi apodo te vas a prender con un chiriguazo del que te deja sin ver. Hablaron de mí, yo lo sé, y nunca han caminado donde caminé. El malo del cuento pa' ti, Lucifero, el ondeado, un ángel caído, no sé. El más pinchondeado, odiado, todo trastornado, con tinta en la piel. Hoy, ¿cómo te explico lo que yo he pasado? Si tengo dinero, si tengo feria, ¿qué cómo le hago? Y mi carro es de lujo, de lejos. ¿Tampoco? Lo prendo y lo apago, lo prendo y lo apago. Le prendo lumbre si quiero. Jugando con fuego. Los dos tienen la misma capacidad.
So first off, I just want to say, like, I mean, it states it in the video too that, you know, this video was for entertaining purposes. And like I said, I like storytellers, even if they're telling a fictional or a non-fictional story, I still like it. Not everything has to be like a real story, because what he's talking about is just basically being being a cartel, basically. And his attitude towards it and what he's done for it and how he gets his money and this, that, and the other. And it's a good story. It's kind of like watching a movie. This was just like watching a movie, you know. He's telling you a story, and I appreciated it, and I liked his flow of rap, and I liked the music, and I thought it was cool. And I'll definitely listen to more of him and react to more of his songs. And with that, I'll be back. This is Chris Reacts.